John George ydw i. John George ydw i. A ma'n i'n rhedeg siop y bobl. Fan hyn yn Tyddewi. Dechreuon ni'r siop yma i godi arian at yr Eisteddfod Genedlaethol. Oedd yn dod yma yn 2002. A buon ni'n codi arian am 2 blynedd. A neson ni mor dda. O'n ni'n penderfynu wedyn i gadw'r siop i fynd. A'r arian i gyd i fynd nôl i'r gymuned. So ma'n ni'n rhannu'r arian bob blwyddyn i'r gymuned i waniaeth henoed a'r bobl ifanc a'r bethau sy'n ma yn Tyddewi. Wel, mae pawb yn mwynhau gweithio yma, maen nhw'n licio dod yma, a cael chat fach a bethau fel yna. Dwi'n cydweithio da na'n siop y bobl, a maen ni'n dod lawr beth gynta yn bore paratoi i'r merched eraill, mae 2 yma bob tro fel bore a panawn. A wedyn maen ni'n dod lawr wedyn y byn o sefyd ar ôl y siop i gaehed i glasgu'r arian. Maen ni'n cydweithio da'n gili, maen nhw gyd ar Dyw 60 o merched mae gyd, a maen ni gyd yn cydweithio yn dda. Dwi hefyd yn gweithio yma wedyn pnawn dy Llun a pnawn dydd Iau, nes 2 da'n gili i ddod yna. Os nag oes eisiau llanw lan wedyn rhywbryd arall. Dwi hefyd yn ysgrifennydd a diacon yn Seion, Capel y Bydyddwyr. Dwi ar cyngor Tyddewi. Dwi wedi bod ar y cyngor nawr siŵr o fod i 30 blynedd. A bues i ar cyngor y sir wedyn am 40 blwyddyn cyn bod fi wedi cael colli set wedyn. A o'n i byth yn gwneud gwmyn y gallan i'r gymuned. Dwi hefyd yn ysgrifennyddus Merched y Wawr ys 30 mlynedd. Wel, yn diacon yn Capel Seion, Capel y Bydyddwyr. Ysgrifennyddus Gymanfa yn Debol fan hyn hefyd. Dwi hefyd yn rhedeg clwb cinio bob mis i'r henoed yma. A mae rhyw 30 yn dod yma i gael cinio yn Neuadd y Goffa mewn yna. Ac yn mwynhau pnawn bach gyda'i gilydd. Dwi hefyd yn gweithio dar clwb cinio, a mae 2 yna ni wedyn yn mynd mas ar bus i bigo nhw lan rown Tyddewi i gyd yn mynd mas y blad ac ifan. A fe yw'r dreifer a fi sy'n helpu'r bobl i ddim mewn a mas o'r bus a cader y popeth dani. Maen ni'n gweithio fel adan gili, a maen ni'n gweithio trwy'r capeli i gyd, cyd-gweithio 3 capel. Bedyddiwr, Methodist a'r Annibynwyr, a maen ni'n cydweithio yn dda da'n gilydd o sil i sil. Cymraeg, wel, maen ni'n cael mwy o Gymraeg lenni yn y capel. Mae'n anodd cael gweinidogion. Cymraeg, maen ni'n cael 3 dy sil nawr mewn mis. 2 mis diwetha am 1 mis o'n Cymraeg y cyfan. Wedyn maen ni'n gweithio yn galed. Wel, mae un person Cymraeg yn eitha ar y shift, bron bob shift. Mae un a falle 2 yna nhw yn Gymraeg. A maen ni'n ffeindio bod bobl yn dod mewn yma, a os ni'n siarad ei gili yn Gymraeg, maen nhw'n gweud, oh, keep on talking, we love to hear the Welsh. So mae lot o Gymraeg yn cael ei siarad yma. Pan ges i'n ngofyn i rhedeg y siop yma ar gyfer yr Eisteddfod i godi'r arian, yna i di meddwl byth mae bys wedi gweithio yn Tyddewi, ond ar ôl 2 blynedd a codi arian da i'r Eisteddfod, maen ni penderfynu ni gadw fe fynd i'r gymuned, a bod bydd y gymuned y bydde. A mae wedi mynd o nerth i nerth nawr i fod yn siop, wel, yn Tyddewi, mae pobl yn dod yma o bell ac yn gwybod amdani.